Nā, hei ākōkō tonu ake nei pōhiritia ai a Oprah Winfrey ki runga i te marae o Ōrākei e Ngāti Whātua. Ko ia te māreikura motuhenga o ngā hōtaka whakawhiti kōrero katoa o roto o Amerika, ā, e hia piriona tāra tōna uara. Kei konei a Winfrey ki te kōrero ki te marea, kanohi ki te kanohi, me te mea nei he hoa piripono. Nā, kei Ōrākei marae tō tātou tangata a Tāmati Rimene Sproat. Tāmati āhea Oprah tau atu ai ki te marae nā? Scotty, kei te e whakapaetia ana ka tīmata te pōwhiri hei te haurua mai i te whākaraka, ā, ko te tūmanako ka tae moata mai ia kia pai taku kapo ake i a ia. Ā, heoi, i mua tata nei i kōrero tahi māua ko, ko tētahi o āna tino apataki, ā, hei tāna, ā, he moemoeā kua tutuki i te mea ko ia tētahi kua whai tīkiti ki te haere ki tāna konohete āpōpō. He haerenga tuatahi mai ki Aotearoa mō Oprah, he whakatutukitanga moemoeā ki ētahi. Ko taku hiahia kia rongo i ētahi mea hou, ko taku tino wawata kia tūtaki ki a ia, ki te tango whakaahua te taha i a ia pea. Koinei a Renadine Goldsmith o Ngāti Porou, kua tapaina ki te ingoa, te tino kaiapataki o ngā tino. Tauira ahau i roto i tōna akomanga me kī. Ia wā ka mātaki au i ana whakaaturanga, i ngā kōrero e pā ana ki ana manuhiri, ka ako au i ngā tūmomo mea katoa. Nā, nā tana whakaaturanga i para te huarahi kia whai au i ōku moemoeā, ahakoa ngā piki me ngā heke, kei reira tonu te moemoeā hei whai māu, mōku. Koia tētahi o te 10,000 neke atu kua whai tikiti kia haere ki te mātaki i te konohete o Oprah ki Tāmaki Makaurau āpōpō. Ko taku tino hiahia kia pai tana noho ki waenganui i a tātou a Aotearoa. Kua roa a Goldsmith e kohikohi ana i ngā rīpene me ngā kōpae Oprah, me te manako nui hei tōna wā Ka kitea tūturutia a Oprah. Mātaki au i ana whakaaturanga maha, aua tūmomo mea katoa. Kua rongo au i ngā kōrero katoa me kī, nā reira ko taku tino hiahia kia noho au ki te whakarongo ki ana kōrero katoa me kī, ana wise words. Inanahi nei i kitea a Oprah e kake ana i a Maungawhau. Ēngari ko ngā uri o Ngāti Whātua o Ōrākei kē Ka waimarie i te whakaeketanga o Oprah. Ā, ākuanei whakaeke atu ai a Oprah ki te marae, hei te rima karaka whakatū ai tētahi wāhanga uiui, ā, nō reira e hoa mā, hei āpōpō ka rongo ai koutou i ngā kōrero a Oprah. Scotty. Tēnā koe Tāmati, ka pai wēnā whakamārama e.